Kephek manwi bai sikla chalairokno katrinani bagwi choyawino kwrwng kwrwng amchairogo juda juda motha bodol thwngmung batailaimung songsawi tongo. Abo hai kheno Gabordi o football knockout batailaimung mwthangjakha. Aro manjakha ADC hapuni CEM Purno Chandra Jamatia, MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, bono karibo manjakha kubuni adongrok. Asolo manjaknai adongrokno borom riwi lamsokmani ulo football thwngnairok bai baksano manjaknai adongrokbo football lathilaikha. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khaono swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Sakni kolom twino khiklaiwi, lekmanino chwng mechenwi. Imang jotoni kwplai wngnani, khamrwlaio gol rwnani. Sikla phano ereng ereng chwng khibiyawi, soi samungo chwng thepalainai. Selerwi chwng nogo achugwi tongyawi, chwng nokha phaiching chwng yapri sera. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Maika half duration, barika tension. Rwngnairokno rwlaijak full attention. Sabo paino, sabo cheno, khlaimaya mention. Kirima wanama kupulung jotoni emotion. Ongkhorkha chwng tini thwng nokhlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokhro bai tungphlajak jora, ongkhorkha chwng bwkha phonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khaono swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai, yathek harwi phan khe. Gabordi Knockout Football Tournament. Ang puila hambai rwnai, puila o amchini joto lukurokno norok chubama baino tini final thwngmani nai tongo. Naithok khe tini jora sokphaimani bagwi o amchini lukurokno ang puilano kha kaham tai choma chubai yapharo. Tai Bazar Committee Gabordini borokno bo hambai yapharo, borok bahai khe jara tablet, nesa khainai, drugs chanai rokno mwthagwi khela dula o tisai man. Chini sikla bobisot anugrah wng tongkha, abono bagwi mwthak man, aboni bagwi borok o utung nama bagwi borokno paipila hambai ma rwo. Tai oro phaisok paikha TTAADC ni CEM, bono gwnang Purno Chandra Jamatia, bono paipila hambai ma rwo. Tai phaisok paikha TTAADC ni EM, belai khe sinijak, belai khe chwla naithok, bono gwnang Suhel Debbarma. Tai phaisok paikha bono gwnang MLA Biswajit Koloi, bono gwnang MLA Pathalal Jamatia, tai MDC bono gwnang Ganesh Debbarma, tai oro achukjak chini young energetic, young icon, bono gwnang Suraj Debbarma, tai oro phai manjak joto daisi achukjak. tai jara thwngnairokno puilano kha kaham tai chobai chobai yaphuru. Jora kisa phano naiya, nongno ektano message rwna muchungmani. O khela rwmani abono ekta nahamung. Chini sikalarokno drugs chanani bondo khai bahai khe chini somaj chini dopha tisanani aboni bagwino tini khela khaijakmani. Tini abo simiya, tini o khela tournament rwmani bisingtwi sakala muchungo. Omo hai kheno season ni je khela, tini football tournament paikha matano teisa season phainai, masing jora phaikhe teisa cricket thwngnani jora sok phainai. Chwng para amchai cricket thwnglaio, phiyaba original cricket thwngmani bahai khe thwng. Abono tisana bagwi kwbangma talent tongo chini bororok, sikini siklarok, chini poroi tongnairok, phiyaba borok thwngmung kaham thwngyani bagwi, sujuk mani bagwi borok kuchuk saka thangmaya. Cricket o omo hai jinis thwngkha khe belai khe kuchuk saka thangmano, national, international level thangmano. Chwng oro cricket thwnglai tamo bai tennis bai, phiyaba tennis bai cricket wngya. Bahai khe cricket thwngwi cricket national level, international level thangman, abo khaina bagwi next year ni simi season wngkha khe cricket tournament DU bai wngjaknai. Abo khe tini o jaga o DU bat je ball thwngmani DU ball, abo bai bat thwngnai, pad, helmet joto nangmani manwi tini bangnai hwnwi tini o jaga o tuphai phaijak. Next o season phaikha o jaga o DU bai tournament wngnai, nok ready tongbaidi. Je mansak nokno manwi rwui, norok thwngnai nokno sujuk rwnai. Tini abo bagwi no ekta nahamung, nokno kok kwcharo jara sikla, jara satro, somaj tongnairok, jara guardianrok, guardian tongnairok, o oncholni lukurok, drugs chanano mwthangna bagwi aguk phaidi, thansa tongdi, dophana bagwi, chwngsara khaina bagwi aguk phaidi, thansa tongwi drugs mwthangna hwnwi kok kobong naragwi, jotono tesa hambai yaphari kisa kok samani, olam bai kha hambai.